Muy buenas tardes, Dios que lo bendiga a todos mis hermanos en Cristo. Invitamos a suscribirse a este canal de YouTube, que a través de este canal nosotros siempre alentamos a los hermanos y a los hermanos. Qichwa rimaq masiykuna, suscribikaykamuychik kay canalman. Qamkunatam ñuqa alentaykuyta munaykichik alabanzakunawan hermanoykichik Juan Condori y hermanoykichik Roel Acevedo Erazo, Pastor Timoteopa hermano. Gracias, Señor Mancacho. Alabaykuyta munani kay mundopi mana eterno kasqanchikrayku. Qura hinalla, wayta hinalla runapa vidan kasqan motivowan. Adelante, hermano. Aleluya, Jesús. Bendito Señor. Gracias, mi Dios. Qawachkankichum waytachaykita, qawachkankichum qurachaykita, chayna maldita runapa vidan, wayta hinalla, qura hinalla. Así es, hermano. Qawachkankichum waytachaykita, qawachkankichum qurachaykita, chayna maldita runapa vidan, wayta hinalla, qura hinalla, tukuruqlla. Imaraq eterno kanman kay mundopi? Si lliwpas chinkaqlla, hermano. Vamos, hermano Roelito. Qawachkankichum río corriqta, qawachkankichum yaku corriqta, chayna maldita runapa vidan, wayta hinalla, qura hinalla. Maynallaraq vidayki kachkan, maynallaraq sunquyki kachkan, paqarin punchaw tukuruptiki, mincha punchawlla chinkaruptiki. Imaynallaraq vidayki kachkan, imaynallaraq sunquyki kachkan, paqarin punchaw chinkaruptiki, mincha punchawlla tukuruptiki. Manayá qullqipas salvasunkichu. Manayá imapas salvasunkichu, pero tukunkiyá. Llapachaykusa, hermana. Qawachkankichu waytachaykita, qawachkankichu qurachaykita, chayna maldita runapa vidan, wayta hinalla, qura hinalla. Saludamos a Ayacucho. Saludamos al departamento de Ica. Cajamarca también saludamos. Imaynallaraq vidayki kachkan, imaynallaraq sunquyki kachkan, paqarin punchaw wañuruptiki, mincha punchaw chinkaruptiki. Runaqa chinkaruspaqa manañay kutimunchu, manañay rikurinchu. Gracias, mi Dios. Gracias, Dios mío.